Hari Porini udah kagak sabaran pengen baca cerpen Betawi yang berjudul Gantung Diri, karya Bang Jantuk. Bulan apit, bulan kejepit, kata orang-orang tua dulu. Kagak baik untuk acara kriaan. Kalau orang sekarang bilang hajatan atau pesta pernikahan. Makanya Junat melongo tiap hari karena nggak jadi nikah di bulan apit. Kalau bulan Islam, bulan Zulhoidah. Emaknya jadi kasihan ngelihat anaknya jadi pendiam. Diam-diam Mak Siti pergi ke Ustadz Daud untuk menanyakan perihal di bulan apit tersebut. Apa benar kagak boleh mengadakan kriaan? Sesampainya di rumah Ustadz Daud, Mak Siti langsung dikasih penjelasan oleh Ustadz Daud. Yang intinya kagak ada larangan di agama Islam menikahkan anak atau kriaan di bulan itu yang sering dibilang atau dijalanin ama masyarakat. Itu sebenarnya sebuah kebiasaan dari turun-temurun, kata Ustadz Daud. Nyak Siti lega rasanya, langsung permisi pulang seraya berkata, "Assalamualaikum, makasih Tat." Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, kata Ustadz Daud. Sesampai di rumah, Nyak Siti memberi salam. Assalamualaikum. Sepi kagak ada jawaban. Nyak Siti masuk dan memeriksa kamarnya. Juga kamar Junet nggak ketinggalan ruang dapur. Kosong. Kagak ada si Junet. Kemana dia? Kata Nyak Siti sambil ngomong sendirian. Nyak Siti ngeliat ada tambang baru sama pisau dapur ngeletak di meja. Jangan-jangan langsung Mak Siti teriak, "Junet!" Nyak Siti pikirannya udah kagak keruan ngebayangin si Junet. Ternyata yang dikuatirin ada di belakang rumah. Lagi nyancang kambing pakai tali tambang yang baru dibeli di warung Bang Cecep. Ya Allah Junet, Junet. Sembari lemes ngeliat Junet yang dikira ngapa-ngapa. Junet heran, terus nanya, "Ada apaan sih Nyak?" Kedabak kedubuk, teriak-teriak, tanya si Junet. Kagak, alhamdulillah, gua kira lu gantung diri, Tong. Sembari ngos-ngosan, Nyak Siti ketawa, ngingetin yang dia sangka. Keren juga nih cerpen Betawi buatan Bang Jantuk. Biar dia rajin bikin cerpen Betawinya, jangan lupa ya di like, subscribe, dan kirim ke temen-temen. Sekali lagi, jangan lupa like dan subscribe dan kirim ke teman-teman.